Kandi tarigye. Omuntu ogwo naateekateekwa kuba ateirwe enyondo nainga enkoni kandi okurugiirira abataka n'abeebembezi omu kicweka eki, abashuma babaasa kuba nibo bakikozire. Obwo tihaine eki aine ekikumugambaho kyona. Kwonka tihaine eki baamwibaho egyo eti baamuteera na nyondo aha ninkiiba. Egi ti nyondo egi. Omuntu nakuteera ata egyo? Enyondo nihagwayo chaimani. Chairman egi ti nyondo. Niiza naashanga aho abantu niiza kureba ngu ogu nkamumanya tinamumanya. Kandi gwaba omurundi gw'okubanza kuhurira ngu omuntu nk'ogu ngu agwire kunu nyowe tinkakihurirayo gaaga ngu baitireyo omuntu. Mbwenu nyowe tinkumumanya. Ebi byona biri ahagati ya shaaha ishatu n'ina z'ekiro ekya busheesha eriizooba. Omuntu ogu abaire ataine kintu kyona ekirikumugambaho Kandi bamwe baateekateeka ngu abaire asinzire, kwonka ku bagiire kumukyebera aha mutwe, bashangirwe atairwe. So kimpikaho nsanga omushaija of course yaata kugira ngu asinzire munonga ninga kusinda kuza kumureeba aha mutwe yaaba n'enkoni yaaba n'enyondo omushaija ari nk'akwenda kukaba so mbuuza abataka ngu tibakumumanya hati nikwo kuteerera pooriisi ngu eije emutware. Bamwe omu bataka bagizire ngu omu kiro eki bahuriire enduuru kandi aha niho baateekateeka ngu niho bateereire omuntu ogu. Haija abashaija ba piki babiri, omwe baragitiine bari aha piki so itwe ku twareeba baija omukazi ankwata sente azimpereza twirukanga nibakurata ku baba nibakurata baija bareetwa ekicweka eki bagwa ku bagwa ondiijo aimukanga abantu bairukanga nibagwa nibagwa nibairukanga nibagwa. Ebi byona ebihendereire, abarinzi b'obusingye kuruga Mbarara bahikire omu mwanya ogu kandi aba nibo bahwereire nyamushaija ogu okumutwara omu irwariro. Ahabwa TV West, ni Ssenyomo Gideon omuri Baghdad aho omuri Mbarara.